¿Qué onda banda? Mi nombre es Alejandro Zúñiga, llevo 1 año y 1 mes en el BMX y este es mi bike check. Cargo un timón DSD Signature Ripstart Graphic Bar, medida 9 exactos, 29. Cargo unos grids Audi XL en color rojo, igualmente cargo unos tapones en color rojo. Cargo un poste Fusion Top Load, el cual tiene una rajadura acá. El poste es muy resistente. Cargo un headset Mongoose Mode 900. Cargo un frame Mongoose Mode 900, medida 20,5, el cual tiene una rajadura en esta parte, pero el frame es demasiado resistente. Igualmente cargo un tenedor Mongoose Mode 900, muy resistente. Cargo un cincho Cinema 777 en color blanco. Cargo una masa delantera BSD Front hembra color pulido. Cargo un sillón Haro WH tripod. Cargo un disco Mongoose Mode 900. Cargo unas bielas Mongoose Mode 900. Cargo unos pedales Flybike Signature Rubén Alcántara, a los cuales les puse unos tornillos para que tengan un mejor agarre. Ando una cadena KNC, es muy delgada pero me ha aguantado bastante tiempo. Cargo un cincho Mongoose. Llevo una masa trasera Odyssey Antigram de 9 dientes, la utilizo del lado izquierdo. Esta masa es bidireccional. A esta masa se le quebró una pestaña y por eso ya no tiene un sonido de cassette, pero tiene un buen funcionamiento. Ando unas llantas CST, son de las más económicas de la región, pero igual salen buenas. I spent my last 2 summers surrounded by blue walls and people doing covers. YouTube stars seem to come in a flash, but when lightning strike, I'ma come later with the thunder and let it resonate across the town with my voice in a sound, let it shake the ground. From the 415s in the trunk, let it pound to the bay. You know I'ma hold it down, cause when I'm number 1, I'ma take it to the top. This life is too much fun. Los invito a que se suscriban al canal Hide Your Bike. Le dejaremos aquí la descripción de cómo se encuentra en Facebook, Hide Your Bike BMX. Chequen los videos, denle me gusta y sigan adelante, banda.